ЦӀакхаьчар вай мехка хьаж ца бахача наьха хьалхара ши тоаба. Ӏарбий мехкара авиарейсаш тӀаэцаш я Осканаькъан Сулумбека цӀерагӀа йола Магас аэропорт. Низ кхоачаш волча хӀара бусалба сага тӀалатт из параз кхоачашдаь, цӀабаьхкача хьажошка хьежаш бар гаргара нах. Мухьаммад-пайхамар, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна, ваьха, лийнна моттигашка хиннача вай мехкахошца къамаьл хилар тха корреспондент Султыгнаькъан Хьавай. Бийса 5 ди яле а, ах сахьат ха йисай лоархӀаме пассажираш цӀакхаьча. Къилбаседа Кавказ масса йолча регионашкара Магас аэропорте кердача хьажошта духьалбахара духьа баьхкаб гаргарий кхоачара нахи. Ер а хьажой боалабеш йоагӀа хьалхара рейс я. КӀаьдвалар юхатотт лакхвенна волча Дала тӀадилла лоархӀаме декхар кхоачашдаро. Положительные эмоции, естественно. Это нужное дело, обязательно нужно делать каждому мусульманину по возможности. Вот, чего я всем рекомендую, братьям, сёстрам. Ну, домой всегда хочется, конечно, это естественно. Приятно всегда приехать домой. Ер берригаш хьажой Къилбаседа Кавказа регионашкара ба. «Иман Тур» оалача компанена дӀатӀадилла хиннад цар шоай вахаре лоархӀамегӀа бола никъ вӀаштӀехьадаккхара гӀулакх. ДиазлагӀа хьажцӀа водаш ва Рамзанов Джамалдин. ГӀалгӀай компане аьттонаш шийна довзарах вай мехкара дӀаваха лаьрхӀа хиннад цо. Всё отлично. По срокам очень удобно получилось. 18 дней — это самый раз получилось. Обычно 26, 27, до 30 дней бывало. Ну, сейчас очень хорошо. Честно сказать, с Ингушетии то, что вылетели, вылет, прилёт, таможня, всё просто шикарно, да, и по сравнению с другими аэропортами. Ну, не первый вылет у меня в эту страну, из-за этого разница чувствуется очень большая. ДӀаболхаш кӀезига мара хӀама шоашца хьаийца еце, цӀабоагӀаш боккха мухь ба хьажош. Цхьаццаболчар Замзам оала хий, кхычар кхы тайпара совгӀаташ денад. В основном сладости, финики и так памятные подарки. Священный только Коран. Хьажол деча юкъа хьовзам хиннабац Макка бахача наха. ХӀаьта наггахьа нийслуш хинна лоадам боаца хӀамашта сахьте юстара доахаш хиннад тоабашта хьалхабаьнначар. Массала хӀара саго лаьрхӀа браслет лелаяь кулг я, шийцача наха ца ховш дӀакъасте, из хьалха хала хургдоацаш. МоллагӀа волча таксистага дӀахьекхача, из отеле хьавоалавергва. Перелёт, хвала Всевышнему, прошёл довольно-таки на высоком уровне. Благодарим Аллаха. Помимо этого, хотелось бы отметить, что и хадж не менее лучше прошёл. Также дай Аллах, чтобы все поклонения и все деяния тех, кто выезжал на Святую Землю, Всевышний принял и воздал наилучшим воздаянием. Пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить и наших братьев в Ингушетии, которые организуют уже не первый год и отправку, и встречу паломников к святым местам. Дай Аллах, чтобы у наших братьев, я считаю, что это также и наш дом, возможности прибавлялись, и мы чаще могли встречаться и общаться по такому хорошему поводу. Масса долча хӀаман терко яьй наха хьажол тӀера доаккхача юкъа. Хьалха Москвера болхаш, виза могаш, шоай аргӀага хьежаш дукха ха яккха езаш хиннай а, хӀанз деррига каьхаташ вай мехкара дӀайодача рейсах вӀаштӀехьадаха йиш йолаш да. Кхы а дикагӀа болх бе лоӀам хул организаторий, хьажцӀа болха нах раьза хилча. ЛоархӀаме никъ ийца баха нах боалабеш йоагӀа. Кхо кӀира даьккхад цар Ӏарбий мехка. Кердадаь бераш санна, шоай уйла-нигаташ цӀендаь ва царех хӀаравар. Массане сатувс Дала шоай дуӀайна жоп даларга. Цхьаккха вацар иман диллача наха эггара езагӀа йолча меттера цӀавала безам болаш. Укх шера духхьашха хьажцӀа яхай Коазой Марем, воӀ хиннав цунца цхьана. Пайхамар, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна, из лийнна мохк ма бий яхаш, иштта из дора тхоашта, хала дале а, валлахӀи, хӀама де дац ер, валлахӀи, хало яц ер, хоза не я яхаш. Хоза моттиг яр, хоза, дунен чу дӀадийца варгвац, цигара хоза лела. ЧӀоагӀа паргӀата, Даьла хьоахавеш, из мара валлахӀи моттиг, укх дунен тӀа а долаш, иштта моттиг яр из. ЧӀоагӀа скучно да тхона хьакъаьста цигара. Ну, хӀаьта хӀама де дац, алхьамдулиллахӀ, Дала ший рузкъанара гӀо гуц цига, Дала рузкъа лолда. Дала ший никъ белабаха безам болаш мел волчунна, вай мехка мел волча сага. Иштта тхоашта ховш да, дуӀаш дар, дийхар, вай дезал бийхар, даь-ноаной бийхар, вай мохк бийхар, даже вай паччахь бийхар оаха. Таможенни тӀахьожама чакхбаьнна, Феким тӀара Ӏобувл хьажой. Массехк бӀаь саг ва царга аэропорте коа хьежаш. Эггара хьалха ший вар хьа а лаха, цун зерат де лоӀам болаш ва царех хӀаравар. Дукха ха яц бахархошта гӀишло чура арабоалачар шоай гаргара нах бӀаргагу аьттув вӀаштӀехьабаьккха. ДукхагӀбараш Феким вӀалла цӀакхачалехьа хьа а баьхке моттиг лораеш ба. Царна юкъе кхыча регионашкара нах ба. Сегодня утром, рано утром мы выехали со Ставрополя, приехали, всё, ехали 5 часов. Кто с вами ещё приехал? Всё, я старший брат. Вдвоём мы приехали, чтобы встретить отца. Не то, что рады, а внутри переворачивается всё, потому что мало того, что это его мечта была, и моя мечта была, чтобы он это осуществил. И слава Всевышнему Аллаху, что это получилось. Всё нормально. Кхы маьр-веший воӀ, уж кхы цунца духьале со. Переживать даьдарий Ӏа баха? Я, вон, дӀа мел вахачоа-м даьдар переживать. Могаш-маьрша боагӀалба яхаш. Хьай хиннай хьаж цу тӀа? Шозза хиннай са, даьра хиннай. Даьра хоза ма йий, хоза ма йий, дунен ялсмале я-кх. Цкъа цига вахача, цига латт даим са. Хоза я чӀоагӀа. Раьза йий хьо цар баха вӀаштӀехьадаьнна цига? Раьза, даьра, хӀанз яха са кхы-м ийслагӀа яха я. Из дукхаза яхай. Юха дӀаваха безам боацаш хул цига? Даьра хул. Мухьаммад-пайхамар, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна, ваьха, лийнна моттигашка зерат дар, тӀаваф дар, КаӀба го баккхар, Ӏарафат оалача лоам тӀа латтар, цу массадолчул йовргйоацаш лар йитай хӀара хьажочун дег тӀа. Цкъа мукъагӀа баха а, юха ба а лоӀам ба цига хӀаране. ЧӀоагӀа дика чакхдаьлар, чӀоагӀа хоза чакхдаьлар. Тхо чӀоагӀа раьза долаш цӀадоагӀа тхо. Хьалхара яхаяр яр хьо хьаж? ШозлагӀа яхаяр са. Мишта дар хӀанз, из хӀусна хӀама дарий хьо? Даьла, немножко лучше даже было. Дика дар чӀоагӀа. Хоза моттиг я, хоза, чӀоагӀа хоза гӀулакх хилар тхона. Фу дийхар Ӏа тӀаккха вайна? Даьра къонур, вай мохк бийхар аз. Бусалба ди, могаш-маьрша хилар дийхар аз. Сайна, дезал, гаргарча наха моаршал. Хоза боттайна безаме, хоза очередь йолча метте, хоза нормально, да, валла къовсам ца дезаш. Хоза чакхдаьлар тхо, ала хӀама долаш дац, Дала хьакхала. Руководителаш дика ба тха, тха хинна Беслан ва Дударов Беслан, чӀоагӀа дика ва тхоца, вожаш ба кхычаца. Хьалхара яхай хьо тӀаккха? Эггара хьалха яхай со. Мишта яр впечатленеш, мишта яр? ЧӀоагӀа хоза яр, чӀоагӀа дика яр. Даже цӀа дицлора хьа. Валла дагадоагӀац хьона цхьаккха хӀама. Лишь бы де цига моттиг, из моттиг мара. Хьай ламаз даре, Далла Ӏалам яре, КаӀба гонахьа го баккхаре, хьай Далла Ӏалам яр мара хӀама дац. Нах дика бар, къахетаме бар, безаме бар. ВӀаштӀехьадаьлар тхо массанахьа, зераташка массанахьа къахьийгар тхо иштта могачех. Условеш мишта яр? Условеш мо яр, дика яр условеш. Со укх шера эггара хьалха ваха вар со. Со хинна вац цига хьажа. Кхетар я, вӀаштӀехьадаьлча, кхы а гӀоргвар, кхы а гӀоргвар хӀама аьлча. ПаргӀата моттиг я, дика моттиг я, Дала хьакхала, лазара хӀама доацаш, дика, вообще-то дика моттиг я-кх из. Эггара хоза фу хетар, фу дийхар Ӏа вайна? Даьла къонур дукха хӀама дийхар аз. Укхаза моаршал дийхар аз, дукха хӀама дийхар аз. Мохк бийхар, нах бийхар. Цхьацца сай ховш дола цхьацца хӀама дийхар аз. Раьза вий хьо тӀаккха? ЧӀоагӀа раьза ва, чӀоагӀа раьза ва. ДӀаболхаш хинначул дукхагӀа яр гӀалгӀай хьажош цӀаена хӀамаш, ма хулла дукхагӀа совгӀаташ да хьажаб уж. ВӀаштӀехьадоалар вайна, алхьамдулиллахӀ. Ну, сувенираш, косынки. Цига мехка хьаяь, пахашка жихаш. А хий дийна дий оаш тӀа Замзам? Хий вот цхьацца шоаш хьаенай тхона, Дала аьннадале, унахошта болх бергба-кх вай. Вай мел болча унахошта. Хоза хийтарий хьона тӀаккха хьаж? Ох, хоза хийтар. Даже не ожидали настолько дика атта вӀаштӀехьадаргда. Хоза чӀоагӀа чакхдаьлар, Дала къоабалде мара ца дезаш да цар деррига. ХӀанз денз дӀа шин даькъах декъаденнад цар вахар. Шоашта наькъа вӀаштӀехьабаьккха хиннача кхоачама мара раьза хиннаб хьажой. Вахаре керттера декхар кхоачаш хиннад. Даьла къахетамца цхьаккха тайпара нарушени хиннаяц вайна, цхьаккха тайпара новкъарло хиннаяц вайна. Масса долаш дола хӀама тӀехьа чакхдаьннад тха, Даьла къахетамца. Кхыча къамашта хьалхашка хьежача, вай хӀама лакхача уровне чакхдаьннад тха. Условеш мишта яр, нормально? Ну, валлахӀи, условех цхьа футтарайна Ӏа ца яьлча, ала хӀама доацаш, тха мел йола услове, бакъдар аьлча, хоза ма хиннай тха. Гостиница яр, Мина, Ӏарафат, Муздалифат, масса долаш дола хӀама, Мадинат оаха яьккха ха, наӀатам хьарме, наӀатам маьждиг наӀат долаш, хоза хиннай тха. Даьла къахетамца по расписанию цӀа яр, вылет без задержки хилар, наха цхьа хьежаш хилча, цхьацца совгӀатам хул, Даьла, фу де, фу бахьан да хьога, из доацаш, масса да хӀама налажен долаш, из болх хоза дӀабахар чӀоагӀа тхона кхаъ болаш да. Хьа цӀабоагӀачар хоза ловсаш доахаш, укх шера масса иштта хоза чакхдаьнна дац тхо яхаш, акхар хьана шуга интервью енна хургья. Иштта из болх ба, Дала къоабалдаь дӀаэцалда акхар баьха никъ. Хьажол, Ӏумрат Дала къоабалдолда тхона. Дала оаха духьал веначар Даьла духьа хила. Из акхарца хьажол лерхӀам хилар а да, хоза гӀулакх да. ТӀаккха вай къаман белгал, из хоза гӀулакх доаллаш хилар, из Даьла къахетам ба. Гаргара нах бӀарга ца гуш кхо кӀира мара даьнна деце, эггара дукхагӀа дог гӀоздоаккхар да царца вӀашагӀкхетар. 400 совгӀа саг ва таханарча дийнахьа Ӏарбий мехкара цӀавена. 1400 саг ва укх шера ГӀалгӀай мехкара хьажцӀа ваха. Кастлуш Мадинатера Магас аэропорте цӀаяь езаш я кхы а кхо рейс. Султыгнаькъан Хьава, Кулой Зелимхан, Тамасханаькъан Жамалейл, «Керда хоамаш».